Helo, dyma fi eto, Eirian, a heddiw, da ni'n mynd i edrych ar uned 25. Wel, mae yna lawer o bethau yn uned 25. Ond, da ni'n mynd i edrych ar rai o'r pethau. Iawn? Oce, felly, i ddechrau, be ydy'r gwahaniaeth, difference, rhwng mae na fwyd yn y caffi a mae'r bwyd yn dda. Iawn? Mae na a mae'r bwyd. Iawn. Gwrandwch. Mae na fwyd yn y caffi. Mae'r bwyd yn dda. Mae na fwyd. There is food. Mae'r bwyd yn dda. This food. Specific. Mae'r bwyd yn dda. Iawn? Wedyn. Mae na de yn y caffi. Mae'r te yn boeth. So, mae na de, treigliad ar ôl mae na. Mae'r te yn boeth. Mae'r te, masculine gwrywaidd, yn boeth. Iawn? Mae na goffi yn y caffi. Mae'r coffi yn gry. Mae na frechdannau yn y caffi. Mae'r brechdannau yn flasus. Mae na gacen yn y caffi. Mae'r gacen yn fendigedig. Iawn? Beth am y cwestiwn? Oes na fwyd yn y caffi? Oes, mae na fwyd yn y caffi. Oes na de yn y caffi? Oes, mae na de yn y caffi. Oes na goffi yn y caffi? Oes, mae na goffi yn y caffi. Oes na frechdannau yn y caffi? Oes, mae na frechdannau yn y caffi. Oes na gacen yn y caffi? Oes, mae na gacen yn y caffi. Iawn? Hapus? Felly, sut da ni'n deud na? Okay. Oes na win yn y caffi? Nag oes. Does na ddim gwin yn y caffi. Mae na de. So, oes na win? Nag oes. Does na ddim gwin. Mae na de. Dim treigliad ar ôl ddim. Oes na gwrw yn y caffi? Nag oes. Does na ddim cwrw yn y caffi. Mae na goffi. Oes na gyrri yn y caffi? Nag oes, does na ddim cyrri yn y caffi, mae na frechdannau. Oes na hufen iâ yn y caffi? Nag oes, does na ddim hufen iâ yn y caffi, mae na gacen. Iawn? Wedyn, mi wnaethon ni ymarfer gofyn cwestiwn. Okay? Gofyn cwestiwn. Pryd da ni'n deud ydy a pryd da ni'n deud mae mewn cwestiwn? Wel, mae'n amser Nadolig. Felly, pwy ydy o? Pwy ydy o? Sean Corn ydy o. Sean Corn ydy o. Pwy ydy? Iawn? Be ydy o? Be ydy o? Dyn eira ydy o. Dyn eira. Iawn? So, be ydy? Be ydy hi? Angel ydy hi. Angel ydy hi. Iawn? So, be ydy? Be ydy nhw? Be ydy nhw? Ser ydy nhw. Ser ydy nhw. So, be ydy nhw? A wedyn, faint? Faint ydy nhw? Os da chi eisiau prynu, faint ydyn nhw? Pint, yr un. Rhad iawn, rhad iawn. Iawn? So dyna. Pwy ydy? Be ydy? Faint ydy? Ond, da ni'n cael parti Nadolig. Pryd mae'r parti? Nos Iau, Rhagfyr 17. Pryd mae? Lle
mae'r parti? Mae'r parti yn y clwb criced. Sut mae pobl yn mynd i'r parti? Sut mae? Mae nhw'n mynd mewn tacsi. Hapus? Iawn. Os da ni sôn am y parti ar ôl y Nadolig, iawn, da ni'n deud, pryd oedd y parti? Pryd oedd y parti? Rhagfyr 17. Lle oedd y parti? Yn y clwb criced. Sut oedd y parti? Roedd y parti yn gret, felly oedd. Ond, os da ni'n gofyn, dim ydy, da ni'n deud, pwy oedd o? Pwy oedd o yn y parti? Sean Corn oedd o. Be oedd o yn y parti? Dyn Eira oedd o. Be oedd hi yn y parti? Angel oedd hi. Ia? Faint oedd y tacsi? 10 punt. Felly, pwy oedd, be oedd, faint oedd, pryd oedd, lle oedd, a sut oedd. Dim gwahaniaeth, no difference. Iawn, a dyna ni. 2 beth bach arall yn yr uned, o'r uned, iawn. Oedran. Faint ydy oed y plant? Rwan, mae oed y plant, mae oed yn fenywaidd, feminine. Iawn, felly, faint ydy hi? Mae hi'n 1 oed. Faint ydy o? Mae o'n 2 oed. Bachgen, ond yn 2 oed. Faint ydy hi? Mae hi'n 2 oed. Faint ydy o? Mae o'n 4 oed. Wedyn, dim gwahaniaeth, no difference. Faint ydy hi? Mae hi'n 5 oed. Iawn? Faint ydy o? Mae o'n 6 oed. Felly 1 oed, 2 oed, 2 oed, 4 oed, 5 oed, 6 oed, ag ati. Iawn? Un peth bach arall. Dyma ni map o Gymru. Map o Gymru. A da ni'n mynd i ddeud gogledd, de, dwyrain, gorllewin. Iawn? Felly, mae 2 colwyn yng ngogledd Cymru. Yn y gogledd. Mae Caerdydd yn ne Cymru. Yn y de. Mae Wrecsam yn nwyrain Cymru, yn y dwyrain. Mae Casnewydd yn nwyrain Cymru, yn y dwyrain. Mae Pwllheli yng ngorllewin Cymru, yn y gorllewin. Mae Tŷ Ddewi yn orllewin Cymru hefyd, yng ngorllewin Cymru. Iawn? Felly, gogledd, de, dwyrain, gorllewin. A dyna ni. Hwyl.